Azul, ansuf yis-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n lǧemɛa, 26 yennayer neɣ janvier 2024. Teḍra-yaɣ-id une déconnexion ɛla ǧal truḥ-aɣ la connexion. Bien sûr, nxeddem, c'est des amateurs, c'est une chaîne YouTube. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi kra isallen i d-yerran lwelha ass-akini, ussan-akini, u mazal ara d-yerren lwelha ar zdat. Ad d-nawi ɣef sin yeḥricen imeqqranen. Aḥric amezwaru d ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Aḥric wis sin d ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad nebdu s la JSK ara yuraren azekka timlilit-ines tis 15, tilɣuɣa n uḥric amezwaru, tilɣuɣa nettat akked l'US Souf, yiwet terbaɛt ur ǧhiden ara aṭas, tuli-d aseggas-akini ɣer uḥric amezwaru, la Ligue 1, meɛna ur tufi ara iman-is, attan deg umkan aneggaru, deg umkan 16, s rebɛa tneqqiḍin, ur tufi ara iman-is. Voilà, d ayen nezmer ad t-id-nini. Donc c'est l'occasion imi ahat la JSK ad terbeḥ azekka. D acu, akken neẓra amek i d-ḍerrunt temliliyin, ladɣa tineggura-yakini gar, deg la JSK, ur nezmir ara ad d-nini vraiment ad terbeḥ. Ad nettkel ɣef Rebbi, azekka ncallah ad terbeḥ. Acu ɣef diɣenni, parce que yella weɣbel diɣenni terbaɛt la JSK, imi yanonsi-d le directeur sportif, Mass Ayt Judi, belli tarbaɛt la JSK tefsex lɛeqd gar-as akk asleɣmay, yenna-d, mbeɛd ad as-id-teslem, yenna-d belli ur yeffiɣ ara ɣef la JSK, ɣef wayakini, donc gezmen-tt, kul yiwen ad yawi abrid-is. Donc, akka ciṭuḥ ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Ɛezdin Ayt Judi, yenna-d netta ara yeṭṭfen, en attendant, il va prendre les choses en main. En attendant, netta akked wiyaḍ, bien sûr, yella Lasset, yella Gawawi, d'ailleurs d nutni i ixedmen l'entraînement ass-akini, ɛla ḥsab la page Facebook la JSK. Donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 4 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, d yiwet n temlilit ara yesselḥu unfarag Bekwasa, ad t-id-ɛiwnen Hani akked Deḥman, le quatrième arbitre, c'est Chihawi. Voilà, d ass wis 15, ass-akini llant-d tlata temliliyin, l'USM Xancla i ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Donc, Paradou attan teqqel-d teǧhed. Umbeɛd tella Sṭif i yuraren deg unnar-is, terbeḥ CSC sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Lmuludya n Lezzayer terza ɣer Wehran, anda Lmuludya n Wehran teɣreq, tɣerreq, nezmer ad d-nini tɣerreq, imi texser sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Wehran attan akka deg umkan wis 15 s tesɛa tneqqiḍin. Nettat akked Ben Ɛeknun, nettat sɛant tesɛa tneqqiḍin, d tineggura, pratiquement, d ayen nezmer ad t-id-nini en attendant. Ma la JSK, netta di tama-s, attan deg umkan wis 9, s 19 tneqqiḍin, tesɛa timlilit ad tetturar azekka, tezmer ad tesqerreb ar zdat, ad tuɣal ar umkan wis 7, surtout ma yella la JS Saoura texser zdat n CRB, ad d-terzu ar CRB, donc tezmer ad d-teqḍeɛ ɣer umkan wis 7. Ma d di tqacuct n tilɣuɣa, le classement, d Lmuludya n Lezzayer, 36 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Lparadu, 26 tneqqiḍin, umbeɛd d Sṭif s 24 tneqqiḍin. L'USMA attan deg umkan wis rebɛa s 23 tneqqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet ad tetturar ass lḥedd nettat d Magra, tayeḍ tesɛa-tt un match en retard, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s, akken qqaren كي يزيد نسميوه بوزيد. Une manière de dire, hein. Donc, umbeɛd l'USM Xencla attan deg umkan wis xemsa s 23 tneqqiḍin, CRB attan deg umkan wis setta s 22 tneqqiḍin, d acu tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent, nettat ara yuɣalen deg umkan wis sin di le classement akini. Pour le moment, il est provisoire, il y a des matchs en retard, donc on peut rien savoir. Azekka ad d-ilint temliliyin, rebɛa temliliyin, Ben Ɛeknun akked Lbeyyeḍ, JSK, l'US Ṣawra, l'US Suf, surfet-iyi, l'US Biskra akked Cclef, CRB akked la JS Ṣawra. Ass lḥedd, l'USMA akked Magra ara yuraren. Voilà, donc, d acu ara d-nini, nniɣ-awen yewwi-d awal Mass Ayt Judi ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, amek, d acu yessawḍen lqanaɛa n yimḍebbren n la JSK bac ad fesxen lɛeqd akked Rui Almeida. Ad s-id-nsel, umbeɛd ad nruḥ ar temsalt tarbaɛt taɣelnawt, u daɣen ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Donc, ad s-id-nsel i Mass Ayt Judi, j'espère ad d-iffeɣ ṣṣut, j'espère ad d-iffeɣ ṣṣut-is. Aql-i xeddmeɣ, ttbrikuliɣ cwiya dakini. J'espère, ah, il y a un problème. Aha, xaṭi. Normalement, ad s-id-nsel i Mass Ayt Judi, d acu i d-yenna ɣef le départ Almeida.